Pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang ahin jongjung hadak methang ahin pen pherangke amei aphan, lasi halaso pherangke amei kephan along alanglitum kipi tong kaningje English ma jahak karjulong ke dolo tema. Lasi halaso along abang nanglitum ahin pen alanglitum kaningje ateng pen kopine karju kangtung jongsi do pini halaso abangsi itum alam abang pidun ikpo. CEM akehai kaningje abang ke churi laso municipal angbong ke selang patumi kachesong along abang ke la kachesong atum si la law and order atum ke-attack apran ke selang kaningje si bangso alam ko pana ho. Ahokpet abang ke pini jasemet CEM akehai abang pherangke amei aphan lo, rat aning kethe abang ke atumi kachesong aphuthak alangli abang lapuson kacheman aphuthak abang ke isi diya kachohang angdeng doji pusi ning kethelo isi abang ke. Lapen hini abang ke laso PGR alamthe aphuthak kopine ning theklong alam jai pusi ning the. Seta kalidetlo parlin thaklo nungke, akaprek si ning thurong non abang ke hala kachesong atum aphan akoi kipi lapen la aso PGR election keklem ke akesung akatora alam si alang abang ke thanchot, ning kipi alam si ning chot. Lasi atumi abang ke kopilo pulo tangte ha Birla pen dak la Dimasa Club nangkele an ke thang akesung thang akatora ta ring samjin mesi dak. Ta ladak pen kopi apotsi lang abong kachevar pen kopi apotsi heli kache-ap kedo nangkok ma pulo tangte la abang ke police force atum khangpring pulo. Nelitum permission kehang ahut ta council a-gate paleji lapen council a-gate pale pen memorandum ultimatum piji pusi permission ta kehang lo. Lapen akoi nangpi abang ke laso atovar lapu na atovar ke bang abang ke lake CEM bungalow along kopine hem kapeheno, rit kapeheno, komatne aphan katengkhengji aphansi kabor-iji pusi nelitum matha nangkoklo pusi. Matha nangkoklo pu alam chot langte. Ta angthek nangkelang mati. CEM bungalow along nelitum katengkheng cheng-etlo pusonte nangtum hili ma ke abhi, bom ma ke abhi, peng ma ke abhi, hale kaprek. Seta haladak katengkheng abang chengchepin lang pu tangte lason klemdet tahai pu pen loi bohot si nangli hili ke aphai lo mati. Komatne aphan la ke heli o tahai jo, komat laphan nangli song ap pen. Thang angthek ave nang. Lapen muhet ta pu alang ta pipulo. DC akehai akimi lo methang Karbi pilo, nelitum ta hirjume paji, hirjume ta pilo aphrang ta lapen non ta hirjume pajirlo. Akimi lang pulo. Seta non pu nangkokpo law and order abang ke, ke-ot abang ke, pangsamjin thekthedet do pu abang itum pu nangkokpo. Kipu nangkok athe abang helo atumi abang sonson abang ke DC akehai sonson, CEM akehai sonson ke la, laso armu chekeng ahut ke abang pensi alanglitum si rat aphan abang ke kachingki kachethan angdeng abang banai pulo. Ta non abang ke police atum methang thurtut si, muhet ta pulo SP amethang masi hili ke-ap. Na angsong 90 degree ta kali. Mane aphan roadblock tahai pu angdeng ansi hili ke-ap. Lason atum si apajak pulo tangte monit aningthi aningkang pu lake. Thangpring padam longledet pulo tangte aningthi pu aningkang pu. La provocation. Komat longte dak aning pakang aning pachi ke. Police force atum mati. Te halaso aputhak abang pulo CEM tini pu ma, chinidet mati. Announce lo. Pi ha? Announce lo, announce. Oh, thang announcement ta ave. Lata kalang lo. Lasi CEM ke abang thu abang ke apor chokche apor si abang areng so-et aphi, monit aningkang-et aphi, aningpung-et aphi si dak ke abang thu. Lata haladak ta ingsamjin pule chingki nang pule abang ta kali, inut nut an o. Angho jong tekang lok, jong tekang lok, alangliphan ta lo. Oke, tu ulang. Nang haladak ta CEM nangkedun amonit, non Rustom Lekthe pusi itum pangtheklonglo. Alangli methang amat ta inut inut aphan keteng tekang. Lapen nelitum arjulonglo, Rustom Lekthe asangho abang, laso aphrang ta dak CEM abungalow along hangdet pen, banghini arleng aphan chok-etlo, atumi ta chok tekanglo. Lasi laso gunda a-culture, gunda ajutang komatlo kejapon ke lake. Arong thordak te, athe thordak pu dak along theklanglo. Athema CEM amethang thurtut thurtut pen, anut anut aphan jirlo phirlo phone ke-call pen kepher kehap arjulongbomlo. Neli kaningje kali, laso recording jok ta arjulong, rat arjulong phrong. Lapen aphi Barnabas Killing aphan ta dak Rongnihang along jirlo bang thut si dak angchek tekang, theklong hurlo lata. Kopi a-ot lonte lake. Rat aphan kachari nangji abang si lason monit aphan kepher kehap pulo tangte lake ining kethe nangji athai si detlo. Ahokpet ke aphrang si karja abang, Karbi Anglong ahem phulo pulo tangte jokta kedam sangrang re det nangji. Jokta kedam joike nangji. Halason amonit si dang hoyong ining mati. Non ke inut aphan keteng, inut aphan kether, inut aphan kardep pulo tangte lake kosonlo rat kachipi dam hai pulo ke. Lasi atumi sonson ke lake ingsamjin aprogram, lake law and order ke-ot thekthe jasemet DC, SP, CEM Tuliram Ronghang alanglitum rat pen kachingki thekthe apotsi lapuson angdeng nangkele roklo pusi punang lake rat le chokche kali. CEM kehai isi keningje dolang. Protest kedam pen slogan kehang abang. Team Karbi Anglong go back, Tuliram Ronghang go back pusi kehang. A memorandum ta Team Karbi Anglong pen sudeng kenangji ako amen ta ala slogan kehang ta Team Karbi Anglong aphansi go back kenangji pu la slogan salam kepilo. Labangke nelitum ahin abangke si ultimatum si pidi pu. Ultimatum pulo tangte labangke jongsi nangtum la-an pen si klemkledet pulo tangte lake nelitum tu pini ason dak angdeng ke kengkam chejor nangkokpo. Ilitum pini ha non nangli nangji karju ateng si lapen pini pherangke amei along ta itum pherangke kepha along ta theklonglo. Karbi kachingrum, Karbi kachesong pu kemepiklo. Sitame pi pusi neta si nephan nephan pusi go back punai pulo neta Karbi mati pu. Ilitum ke akehai Tuliram Ronghang aphan nangli Karbi pu amen pen alangliphan kipu kali. Nelitum ke alangli Karbi Anglong Autonomous Council along keklemji abang klemkledet lapen inut CEM pu aphan masi inut ajakong kedo abang keklem nangji abang klemkledet apotsi alangliphan kejong haso pusi go back pu nangkok, pherak tha pu nangkok, ning cheremlo tha pu nangkok. Athe alangliphan itum chonghong nangji chonghonglo to election pajut sinang kroilo. Election jutdet pen to non nikre phone apita kroilo. Hala pen andet pen o high power committee seng-et non chiklo jon apor apita hala ta kroi-etlo. Eviction notice pilo nikre pode la tharli bo kroi ta kroi-etlo. Tangte pini arni pi pusi klemkledet. Hala an ta jongsi itum pupelang pulote komat aphansi pulang. Lake itum hem mek jangkur chot ke lason pulo tangte. Lake nelitum nangkepu komat inut banghini aphan ta jongmong, komat inut banghini aphan koibok hala kechok kali. Lake Karbi atum kemang pini arong rup along tin namoi anuttin, even BJP along kedo atum ta lake akari isai si kente. BJP along kedo atum ta kacherap thepiklo dak. Laso kachesong BJP along kedo atum penang dak langdun do kente. Lasi lake amut pike Karbi atum akar-i. Karbi atum kar-i, Karbi atum kachesong apot, ladak ke party song ko party pu alam ta ave, lake song pu alam ta ave, lake amutpi abangke, ilitum angbongsi jasemet pet lake Karbi pu lasi prek jam lake BJP atum abang atum ta dolo, komane a Congress pu alam ta avelo, komane APHLC pu alam ta avelo, labangke Karbi pu pathe pensi anuttin ta ladak ke abang. Lasi, laso along abangke non jasemet pet alangli kipu abangke go back puke pu nangkoklo, Amarsing Tisso aphan pu nangkoklo, alangli si inut kachari abang Karbi Anglong along ahemphu, Karbi Anglong along ahem aribo apot abangsi alangliphan labangso along pu nangkoklo, go back pu nangkoklo lapen kevangji lang an di abangke klemkle tik abangke alangliphan ke pu nangkokpo, taram nangkokpo lapen anparta jongsi kenangsot pulote anghoi pen itum pasu nangkokpo alangliphan. Hala ke rat ajakong lapen keklem. Athe ilitum alongri nangrai pi nangji. Lapen ilitum aphan nangrai nangji lapen Karbi kesung aphan nangjapon nangji lapen apajok nangji pu aphansi alangliphan pahailo ke. To, hala ke rat chari isi aron apot mane vote kejok, tum kejor ke itum dopo. Tapi komatsi kehai ma hala kehai abang pusi pathe nangpo ke. Hala kehai abang pusi jali nangpo ke. Non nelitum aphan pulo komat inut banghini si o lason lapen pini pu kali, hala le pu kali ke. Alangli ta Karbi pulo tangte vangoi nangjanoi ilitum aphan. Nang-arjap noi laso kachesong along. Laso kachesong along pini PGR, VGR kachesong chunche tik ma chesong thip nangpo. Pini Rongnihang along na indefinite strike kedoji pada kachesik hadak nang akham ke kali. Vangoi hadak itum chesong rapet nang osong pulo tangte. Sitame alangli ke hala kachesong atum aphan abang kelangrem, kachesong atum aphan abang keber, kachesong atum aphan kaprek kether ke hapen jongjong si kether, personal si kether sai si kadokave aphan ta. Angkangpi kali. Komane jongjong aphan jongklok jongklok, komane aphan ke santi bung, hala masi angteng si theklong lasi, go back puke pu nangkoklo, lake penap penap ke CM Tuliram Ronghang pen akaprek, penap jongsi komane Ingti sangho, penap jongsi komane Rongpharsi jongsi komane penap, komane Terang jongsi pini CM jongsi Karbi Anglong Autonomous Council jongsi do pulo tangte, alangliphan si pu nangkokpo, Muna Chauhan aphan puno lo ke ilitum. Kipuji ke dak komane kachari aphan ham hala aphansi pupo ke tangte. Lasi amutpi alam nangkelang. Jadi pini CM pherangke amei kangni ahut kaningje do, nangtum Rongphar sangho lapu Ingti sangho aphan la teman ke political ale aphan do, pula ka labangso kotha nangtum ke. Nanti. Nah. Political ali aphan pu alam hedi lasi neli dak lam boi kipidunji ke thang kacherap adu lake. Ali aphan kalima kalang ma pu ke lake angdeng kaprek mati, hala ka chapter kaprek. Lapuson lam katevar aphong aphong do, alangli. Non anghoi along kangni ta methang, keklem nangji ta methang, rat alam karju nangji ta methang. Seta hala klem un-epo, komane aphan boklo, komane aphan araklo. Pini dak song party dhorom chipu nangne, chingrum nang pini PGR, VGR eviction along. chingrum nang pulo tangte haladak ke neli dundedet pulo tangte hala abang lo neli song ale aphan kamatha abang. Kachingrum along pulo tangte lake neli kali do kave ta pini khei isi mai isi ok ibi isivet pulo tangte vang nangji pusi pini dak dolo ke ante. Lasi non alangli abang nangjongrong pulo tangte alanglisi pini ke party chiri rong lo. Neli ke alangli abang pupedet ke ante. Alanglisi lake chiri rong lo party. Pini khei chiri le lo party chiri rong lo alangli. Lasi pini laso abang ke ilitum khei isi angbong laso abang chethak thepin laso PGR issue alam abang ke alangli methang ta pulo dak ingkoi arni. Ingkoi Thangthang ingkoi arni dak Arboretum along kadokave song do-an, intellectual kedo-an dak chetongpet arnisi dak chekroilo ke ante laso alamthe aphuthak, PGR alamthe aphuthak ke ilitum Ratchari asong alam pen abang ke ilitum patikpedet nangji pu dak chekroi sarsi ningjelo. Pi apotlo ke ada alangtum pini laso alam apin purong. Lasi neli amutpi, amutpi puji pu abang ke hala neli eviction la-an arni, la-an arni nelitum klem unpo pu abang chak thekthedet amatsi ha ahin kaprek si rat aphan pamatha tame aphansi isi diversion. Ahin kaprek keponji aphansi non bor-i bomlo. Seta ilitum abang hala pu abang ke suidun nanglo. Ilitum pima kachethan la eviction klem nangji ne klem nangji. Nangli son suri ningje non eviction klem non. Nangli the suri ningje non seta eviction nangklem nangpo, la othip nangji neli pu abang la klem non. Lasi non atumi son son abang ke go back pu kehang nangkok abang ke mohet alang ta pulo lapen non iphi neli ke padunji abang lahelo. Dak don suri hini do. Guwahati High Court order along ingdeng throk te throksi along langlo pulo tangte dak theklongpo. Only in respect of 22 petitioners pu dak ketok do. Latum aphan abang ke non amat eviction keklem along abang ke palong pon chenang la tharli pon longlelang. Till the returnable date. Re? Paipai achiklo pho arni di. Paipai achiklo pho arni an abang ke eviction klem pon, ritha ponsi puchot. Mo aphi abang ta lile ta. Paipai pho kedam lo. Non abang ke ning hang pulo tangte Guwahati High Court order akimi nangklang ke ticket council asor abang dak ke tharli unlo. Lapen hala katharlele ason. Tharli vekpo pulo tangte kopi pusi dak beha bepar abang pachoklem longbomlang. Tharli pulo tangte kopi pusi dak sai pati kibomlang. O hem akimi pi pusi ronbomlang jongsi tharli vekpo pulo tangte. Lahelo abinong lasi rat aphan kacheparjam chot het. Lasi non ke amutpi rat aphan choningrilo. Chingvai bomlo, chingki bomlo, klempo, klemdappo, ba, nelitum chisik bomlo pu laso abang ke inghong nanglo. Laso abang ke ning chepangsam nanglo. Non ke klemdetlo pu theklongle, tik abang ke ilitum ke lake ning chepangsamlo. Lapen anpar abang ta, ethe, labang eviction notice kedamtang abang ke 15 days apor pilo, ni 15 apor pilo, ni 15 apor angbong pen eviction abang ke klem nangji pusi alanglitum abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council pen order pisi, Dongka Revenue Circle pensi alangtum ahin pen pilo. Lasi halaso along abang, pini pherangke amei along alangli ethe kaningje thudo, CM kehai isi kaningje thudo. Alangli kaningje abang ke lasi halabangso eviction notice kipi ke ko-an ahok chobai abang ke daksi theklong daklo. Alangli abang pulo, eviction notice kipilo pulo tangte hala eviction notice kipilo pule law enforcement aphansi kechengsi lam pali aphan nangpo alanglitum. Alangli pini kopilo abang dak ke eviction nangklempo, itum dak team si ilitum ke law enforcement kachingvai aphan Guwahati dampo pu abang pini ningjelo pulo tangte pini arni anta law enforcement aphan pini anta chingki kelang alam ta palilelang pini arni anta. Cheparjan chot. Cheparjan chot pulo lake eviction ke rat aphan kapalu kapalom pusi halaso abangsi klem chot lasi pulo ke kacheparjan. Isi alam kan chot ke lasi. Flex odong taram ham isi alam kan. Ni 15 aphan eviction notice kipi lam kan halaso nangdengsi nangman chot lasi pini ke thekdaklo. Lasi eviction notice kipilo pule hala eviction notice ka-issue kipi arni halaso arni masi dak nini dak toprap ket nini pula. Isi ke notice lo, isi abang ke law enforcement abang ke hang nangji pu aphan. Tame pini ke, ni 15 choklo, tame pini arni anta law enforcement kachingki damji aphan pini jongsi alam nanglelelang pulo ke, neli le kaningje kali, alangli methangsi pherangke amei along pinisi kaningjelo. Tangte hala ke rat aphan kapalu kachobai kalilang tangte. Lake methangsi nangchethanlo ke tangte. Halaso apotsi itum abang jong nangkok, pu nangkoklo lasi Karbi Anglong arat kadokave aphanta ethe alam abang ke non isi alam pini dak kedo-an ke itum party ta chipupe, song ta chipupe, dhorom ta chipupe, hamphang ta chipupe, anuttin ta komatlo nangli Karbi ma Karbi. Halaso Karbi pu kachejok nangsi itum ke pini karjap pu tangte, pini Karbi Anglong along atok ano kedo Ko-an a-Karbi atum ta nanglitum Facebook tong me, social media along tame, nanglitum nahok tame labangso kachesong aphuthak abangke lamthe chepaklang tha. Hala nanglitum lamthe kachepaklang helo ilitum ajakong manpo. Hala nanglitum kopine statement kipi, nanglitum kopine a-video kacheselam pen kopine lamthe kachepaklang, hala nanglitum akemang, nanglitum alamthe chepaklang, hala helo ilitum ajakong manpo lasi. Hala abang dak kadokave Karbi Anglong atok ino, atok ano kedo-an atum aphan isi kachiningri abangke halalo, lapen ilitum kachesongji aphan abangke non kachesik me kedo kedolo tema. Isi non itum permission abang hangbom, aron ateng pensi chesong bom tam pon bom nangpo. Lasi halaso abang aron jongsi kechok tanglo pulote men rat nangbar melo pulote hala abangke itum nangbar-e aphan isi pathan pachini abang itum pachini apot dak pherangke chatai pen tame lapen itum jongjung ahin pen tame hala abangke tangdak bompo, hala abangke itum ahin pen pachini bompo lalo. Election aphan police force nang-oji pusi pu. Sitame atumi abang theklong lo ke chesong arum atum aphan police force atum pong muna labangso aphuthak nangtum pilo. Lalo labangke rat ta theklong lo. Kachesong atum nangthurlo pulo tangte police force nang-ikme. Kachesong arum pen te police force nang-ong muji pu anta chesikji. Seta hala katharli ahut abangke labang ta police force ave lapen dorde pusi aphan nangthanji. Lasi lahai nombor isi do rat aphan padu. Lapen nombor hini abang do, CEM alamthe kaningje abang chelar boi. Dak panel discussion ahut dak Langkung Habe Auditorium Hall along kaningje ahut abangke ne kedunai abang ta ne CEM ningkan 10 soselo. Lapen DC, SP ta neli under si do puta lang. IAS. IAS atum ta neli under si do puta ningje. Anke atum ye police atum rat aphan areng pasopiklo, bida pejanglo, halaso ahut abangke police neli deng ave puta putkok. Lasi, kono abang ma CEM pass ma fail ma labang thalo meaning. Ke pass ma ke fail ma. Oh, ahut pen pass ahut pen fail pulo tara ke bang nget purat lagi. Lasi lasonsi rat aphan isi hala amethang arje, mi ho isi angdeng isi poni aphan ahut pen kenangsot pulo tangte ne un. Lapen hala ahut pen ke bang ne un-e pu hala amethang arje kachepimiji aphan loksi isi rat along abangke lasonsi kaningje titi. Kacheseraiji aphan. Lasonsi pen pen lasi la force dorde tangho ason dorde tangho pu abangke mo alangli rong ason ta ningjelo. State government along force kehang alu theklonglelang. Lapen ha state government pen itum force api thekthe pu laso alu ta itum theklonglelang. Anke non het abang ke non si kachingki an pulang pu ta nangklangsi lo force kehang aphan. Eviction, eviction notice kipi ke kipi tap lo. Eviction notice kipi ke lake, kipi ke joilo isi bo pen nangpulo isi alam aphan chot. Lasi lahai lo, CEM rat aphan non kachongpai alam, kachongthui alam ke lahai lo labang itum pangrum pamesi pini ke la go back pu kehang nangkok, chongthui dia lo kan tera. Laso apotsi go back lo. Accha, khei, CEM lamthe si ningje do, non ke bang chini khei, khei stok ni bang hedi, hearing do ko. Halaso hearing kedo ahut abangke, council asor ke la, pini he, report pidun nangpo, gazette report hedi, la jongsi pidunde pu tangte, remdet pusi, CEM ningje dak lo. Jongsi la remdetlo pute, juthai bake varsai belo si. Laso aphuthak nangli pilo pudun ke. Laso abangke, akaprek ke district along ta eviction keklem tang a-district along anta itum birta ene kali enlo. Non lang nang pulo tangte han 1946 aningkan, 1940 aningkan hoda gazette notification non ri aret ke longledet tahai lo mane. Lapen kelongvekji ta puta pune ilo. Athe halaso ke state headquarter ta konat longle, halaso ke prekjam dolo, halaso ke alo ko kirim kibi ke hala ke han 1940 aningkan pen pini arni an ke hala kelongle kato dolo. Lapen halaso ahut pen anparta non kaprek kaprek district along ta hak aphrang 1950s aphrang along pen anta along kaprek ta eviction keklem dopiklo tangte halangtum ta gazette notification choklim pu kali. Non kaprek kaprek district along ta eviction klem sitame alangtum oldest government record si kelang. Ante non ta pini arni an ta council atum oldest chita buhi along ke hadak ke government land pusi hadak dolang ke. Pini 1975 aningkan, 1975 aningkan Kheroni police station ka-establish ta hala ta isi government official record lo. Hala dak ke PGR arong amen an ketok et hala dak ta. Hala ta isi record lo. Lapen anparta grazing regulation ta 1954 ta council ta pilo. Lapen anparta autonomous council pen kechengsi legislative assembly halabangso ajakong ke ilitum alongsi do, executive ajakong ilitum alongsi do. Hala pen anparta autonomous council pulote longle ajakong, kechengsi ajakong ne longle ajakong helo ilitum ajakong lo. Tangte along kaprek district along si klem un pulote ilitum along along abangke anso si ajakong dothulang. Hala dak ke keklem un-edetji alam ave, lapen hadak ke keremji alam ave. Lapen laso case along ke jongsi kacheparem pulo tangte labangke akaprek kali lake Karbi Anglong Autonomous Council kacheparem bor-i council lake punang koki kachenam. kachenam kacheparem bor-i kehaihe pu halaso pu athek lake kerem nangji a-case kali lake, lake kehai nangji a-case. Athe Supreme Court a-order ta do, Supreme Court a-order ta do, lapen pini arni anta haladak ke Chita Bohi along ke la government land pusi pini arni inut aphanta patta kipidet do kente. Toljar inut han 1980 ahut runglo, haso aphrang ingtonkoklo, non ke rung ta rungredetlo ke tangte. Lasi labang ke government land pulo tangte hala ke council atum laso along lephan kopima kapinchongji ke lake council atum laso ajakong do. Lake court along damlele tingai nangne, ke court atum along abang non council atum kachedan nangji akenangsot. Lasi haladak abang kacheparem ahok ke lake kaprek kali, CM akehai Tuliram Ronghang si kacheparem, Amarsing Tisso MP akehai si kacheparem, lapen Karbi Anglong arat si lake kacheparem. Lasi hala ke matha pame nangji. Atumi hejong itum dak, Karbi itum dak soluk sodak dak mekri avi aphi dak kipu pen komat ba Diphu ahichi along abang keche kebi ason kaprek kaprek ke hadak PGR VGR along kedo akhei keche kebi ason nangkangnek choi nangkehing abang itum chetherak mesen. Bang ning arong aji tipi chetherak mesen. Hala angdeng anta lasi Karbi Anglong Autonomous Council ta pini pulo ke neta Karbi tiho pu dak pini pherangke ke amei kepha Karbi pulo tangte Karbi a-ot ateng pen, Karbi aning angthin ateng pen alangli kematha pen laso abang ke matha thip nangpo pen klem thip nangpo. Hala jo, lasi. Chala CM si ningje thulang hedi. Mane alang pulanglo, ne alang pulanglo, alang on ba klem nangji ke, klem nangji aron ang ke ne klem lap lo bel he. Notice pilo, hadak ta la banner tardamlo, ne na pen kopi mane klem nangji an klem lap lo. Seta kevang bom ta klem bompo, seta bela labangso ke chesong ba ke non ba kelang, chesong nanglang. Laso ke nangtum pilo puri ke. Laso aphuthak abang ke jo non rat atum democratic aron pen langdamlo pulo tangte, lake rat atum ke lake pressure kipi helo. Democratically pressure kipi, kachesong helo. Lasi hala council pen lamchak ateng jongsi paplengple pulo tangte, ante chechok chetheng bre tong mi ma ko. Alanglitum si chechok chetheng ne pu ningjever abang lo tangte. Te chechokche chethengthe pulo tangte kachesong on belo. Te kachesong angdeng jongsi ave pulo tangte lake doklip nangpo lo tangte. Lasi kachesong avedet nangji pu abang ke lake non langdam-etlo pulo tangte, nelitum lamchak chepaplengpledet seta rat ke doklip boi pu lake indirectly pen isi iphi kaningje alam kemandetlo. Lasi nelitum abang lake kroikre lo. Lasi pini ladak 163 angdeng dak pini aron pen pedokok pusitame nelitum angdeng kaprek kachesong thuji aphan abang aron pen kachesong thuji aphan abang chesik nangkokpo. Lapen council atum klemkle tik ke kachesong ke lake ingtontelo lake alangli jonghele ningje thomkep seta nelitum ke thepelo nelitum nangpo pen abang ke PGR, VGR eviction komantu lo klemkok. Lahai thevet lo. Nangli the pharo ningje non, the suri ningje non, nelitum ke thevet lo ningje.